Nang tedrayaw ken liwliwa ti exhibition basketball game, itinagbaytan dagiti miyembro ti LGBTQ+A manipudruar ken persons deprived of liberty wenno PDL iti uneg ti provincial jail. Ti ayayam ket paset ti Prisons Awareness Month nga daan tema Our Merciful God Proclaims Hope Sinners and Restores Dignity of Persons Deprived of Liberty. Gagem daytoy amang tedragsak ken maiparik na ti panangipateg kadagiti PDL iti baet iti estado da. Basketball ket iso ti number 1 sports tayo ditoy. Ken iso pay ti ayayam ko, iso lang pay ti misa mapanunot ko nga makayayam ti kaadwan tapno naragragsak. Mangtetelaan iti pagraragsakan iti kakabsat tayo ditoy kasi Prisoners Awareness Month datta so nga mangtetelang ti kakaibang entertainment no dalang ragragsak da ditoy digiti kakabsat tayo nga dati pagbalutan. Nakaragsakan met daytoy dagiti PDL nang runa karkar na daytoy a mapasamak iti uneg ti pagbaludan. Naragsak kami mamta, naka-encounter kami ti sa baling at tao. May wakwa ti burburyong miti uneg mo. Naglepas ta exhibition game iti score 32-15 pabor iti Team Bambi wenno ti Team LGBTQ+A. Nakikaysa iti selebrasyon the Provincial Director Police Colonel Charles Dumalig, Governor Takit Bersamin, ken dumapay nga opisyal. Kabayatan na, dinilaw ti gobernador ti nailit a pasilidad iti Abra Provincial Jail nang runa agdagupen ti nasurok dua gasot dagiti PDL. Rason nga inpeksana ti panggip na a panakayakar ti pasilidad. Nga madu kayo na yun, masyanak pegada kayo ta maturog kayo nga nakatader. Ti panunot tinumutibiyang, kinsang kunyan palalawigan, baka i-transfer ko dati pagbaludan di tineg, tapno ti kasta. Akay itong kanyara to eh. Tanog, trabaho kayo mo ilaheng. Agaramid kayo tinanate ay agmula kayo. Ikang kayo ti livelihood yung kalding. Kada layers, tano kumita kayo. Tano dakwar tayo. Kalaksidan iti exhibition game, adanto pay maangay nga religious activity, gift giving, indoor ken outdoor games, anayon a paset ti Prison Awareness Month. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.